Тутлӑ та техӗмлӗ, сывлӑхшӑн усӑллӑ Чӑваш Енре пурӑнакансен Камчатка пуллине туянма май пур. Ӑна Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче сутаҫҫӗ. Чавыча, белуга, клыкач – ҫак тата ытти пулла ятарласа чӑваш халӑхӗ валли Камчатка тӑрӑхӗнче тытнӑ. Ӑна пирӗн республикӑна тӳрремӗнех кӳрсе килнӗ. Кун ҫинчен черетре тӑракансем те аван пӗлеҫҫӗ. Ҫур утравран илсе килекен пулла вӗсем яланах чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Унта тинӗс ҫавӑнтах. Вӗсем хӑйсем тытаҫҫӗ, хӑйсем тӑварлаҫҫӗ, хӑйсем коптить тӑваҫҫӗ. Ой, вообще сӗлӗхе хӑть. Питӗ, питӗ хитре, питӗ икра вот хитре лайӑх. Камчатка пулли тӗрлӗ витаминпа, микроэлементпа пуян. Ҫавӑнпа та ӑна уйрӑмах кӗркунне, чир тапхӑрӗсем пуҫланас умӗн ҫини усӑллӑ. Вӑл иммунитета ҫирӗплетме те май парать. Илсе курнӑ ҫисе, лешне ҫисе курнӑ. Палтус хушса тутлӑ. Илесшӗн. Тутлӑ юрататпӑр. Костисем лайӑх пултӑр тетпӗр. Шӑммисем лайӑх пулмалла вӗт. Пула шанса хурсан та унӑн паха енӗсем ҫухалмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та регионӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакансем ҫак техӗмлӗ апата уявсем валли туянас тесе ятарласа Шупашкара килеҫҫӗ. Суту-илӳ сентрисем ҫинче 35 тӗрлӗ пулӑ пурри вара кашнийӗн кӑмӑлне тивӗҫтерме пултарать. Пулӑ всегда усӑллӑ ӗнтӗ. Лайӑх пулӑ кунта так-то Козловка пирӗн, эпир Козловка пынӑ, унта ун пек ҫук. Пӗрремӗш хут хальччен илтмен кунтан эпӗ. Илтнӗ, пӗрмаях илтнӗ. Любой пулӑ усӑллӑ ҫимелле теҫҫӗ. Кусен ӗнтӗ тем более жирный. Ҫуллӑ пулӑсем тутлӑ. Тутлӑ пулӑллӑ, вӑлчаллӑ пулас тесен Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗн пиллӗкмӗш хутне ҫитмелле. Камчатка пуянлӑхне юпа уйӑхӗн 22-мӗшӗччен туянма пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велиев.